Pagi tini khai khana lainai tamon norong baga tubai phaja khana igra nakho hanya hai norong bagai koglop kwtal koktang kwtal tini na koglop eba koktang kwtal ni bum kai sipwlai na sipwlai nya kaisa tui khana laine jine bororok tongla na belai sia botongo belai sinai sipwlai botongo ya bahairok tako abon bagai sipwlai sipwlai phlaijak na hono sipwlai abona tini kaisa koglop banok mani norong bagai tinang to bephaja phaje khana nyele ne tini na koktang eba koglop ni bum kai sipwlai koktang ni bumung sipwlai borobok tongo belai sipwlai walai mang tongo kotor mang seglai bisi sinanya lama khai khiwo siarok hungkai lasi lasi wo bisi sikaibo tola kelugo koso kasai tai manya si ungo ojoni bara kahamda tongba besek sia nugya da buida belai sipwlai mani bo hamye berek mis ngei jaga bathagya bonona hino belai sipwlai phutani sawo kokbo lukhulai buikisa hingkai bokai kebangma mosla lomri banogui sama buni nugyano bokai nuksinai buikhna yano bokhna sinai buibai pharjaka bodonik songba buibai pharjaka bodonik songbat yangkai sai tongo ritui jinda ba bunya kokno I hiyajat boro bonono hino sipwlai nairo bini bumungno hino sipwlai bunya selai bo bokai kwplai sijakmani bo bunya saibara rungjakmani bo bunya saibara pora sikorui mungsoina rungya sipwlai makai hapar sakjakya sia kai sia abo ekjawo sipwlai naino thango diliwo sakna sijakma bohani thakjak yangkai cherai hai leban tu sajak sakna sijakma bohani thakjak yangkai cherai hai leban tu sajak tipra sarok belai sipwlai kongna rungmai khai bangra silai wansarok hungkai hikrok kherek tipra sarok khai belai kok kherek lasia bihia kiriya wansugya bohai borok jasa ungui bo manya nungkhaisa sakai bothai ba sanai osai pat kartui ulta khairi nai bonakai hino karen tar koso memory sara waslok sopso kokai nasidi besek azlai hakaya kaya samani walai sipwlai rokni thakjorok korui nyakai tongnai karen chitangui sipwlai rokni thakjorok korui nyakai tongnai karen chitangui pati dormobo bono sipwlai hinjak phaibela muksa kokhlai pati kaisa bai buihai thangmaya dormo kaisa baibo buihai thangmaya buni sai bisi sijakma bagui tabuk ma tongkha pension na chugui
kok bo azulai sibo sipwlai kuno ungjagya bo walai bulai bonono hino bisi sipwlai kok kotor kotor samo bo bolai horni bisingbo hoki botherai borongni bisingkai bisi sipwlai Arona hambai takoro bokorok sipwlai ni koktang ron pakha bahai ingkhajani norok abuni jota ano subscribe binani comment like binani tapok di hambai jota nono norobui malai phinai bye bye